Éireann líon is tá Ciarán a Bhéin Príomhfheidhmneach ó Comhairle na Gaelscolaíochta. A Ciarán fáid go dtí an chláir? Gur mí maigad sásta bhéin seo. Ok, Ciarán, tuigim go bhfuil aithne mhaith in Ghluaiseacht na Gaeilge go háirithe dTuaisceart Éireann. Dóibh siúd atá a ggéisteach líon aniu nach bhfuil mór an eolas acu fuat. A bhris leat beagání insint dún faoi do cúra a thaobh na Gaeilge de agus an sin a insint dún cadí Comhairle na Gaelscolaíochta? Ceapan céad, well, rugí agus tógaí Forbairt Feirste mé, drastal mé Gaelscoil Forbairt Feirste, an céad Gaelscoil Gaeilge seo ó Hui, agus in the sin hui mé ré hiag Gaelscoil Feirste, nó Gaelscoil Feirste mar as far aithne a nuair, ag an am sin bunis Mhacha dámach chaite scolanna na Gaeilge níú aithneas nó muoinú tí. Tugad in a scolanna sin fi sé beo agus omlinn spléic hull agus takeíocht an phobal se has ón stad ag an am agus sin in cinál éasprís a bhí agus go deimhin atá go fáil ag pobal na Gaeilge rinsdóin anseo ó Hui. So in é sin rimé céim sa Gaeilge Feirste anseo an Oscail na Riana agus tá rins bliad a caiitegum an éisi gobar a bharm amháin bhile an airneal na Gaeilge ag bar cuasí gró agus fintriach trí Gaeilge gobar cuasí óige, cuasí Abhcoideachta le chunar na Gaeilge agus dan áige leis an drám dearg an factus an drám dearg go mór ag cléile sin agus an sin fásta na déanaí déan bhí mé chaimé seáil ag cléile an coppla mar gan bh féach agus tá méid déanaí go mé aithne go leir nó bunis na history leis na Cheathrú pobal na Gaeilge seo Forbairt Feirste in Cultúrlann sin. Agus ó bhí tús na bliana seo ré tá mé ag clé le cuasí Ghluaiseacht an seo le Comhairle na Gaelscoileachta agus a dá leis an Comhairle de bunú an Comhairle siar gabhla sé bhíon gabhile agus ag an am sin hanig sin dasfa sin ó Comhairle doing in céasta. So bhí dúilglaist dráthúil chutha an Raidió an seo go leor hu an Gaeloideachas éascú agus Forbairt agus mar constantly den cinál de plán gríomh a chuir siad le Giolla le tuairt faoi sin bhaí siad agriacht nó cinál de bhí agriacht an Gaeloideachas agus thug siad muoinú den agriacht sin agus athrú an status ag an am. So d'obair sé ó Gaeloideachas a bhí cinál Jonach go dtí Comhairle na Gaelscoileachta a bhí mar smaile mar constant stat nó mar agriacht cinál agriacht a constant stat agriacht public the constant stat agus tá déine go bóch in a ré ag go bar le pobal agus Ghluaiseacht na Gaeilge fád a sé chun ag bunú solathair so cruú solathair nua níos scolanna bonscolanna mánscolanna go bhí áit bhfuil an tal agus an takeíocht ar fáil dífa agus an sin sa bhréisir sin cinál ag takeú le scolanna ratha maidir a cuasí curraclám aisina agus i dana Abhcoideacht ar son na hairneal anseo leis an rin agus ag tuairt Comhairle don rin agus na húdarí seala tá lé le cuasí an seo ó Hui. So an mud an focail sin go buna sagan rud a dhéanam Comhairle na Gaelscoileachta. Ok, agus tá calóra mór gcuibh im lína agus níos déine an seach an seo nach bhfuil maidir le Forbairt na Gaelscoil dTuaisceart Éireann nach bhfuil? Sin ceartú is mar luimén sin bhí mé ag frás ar Gaelscoil Forbairt Feirste agus ben an céad Gaelscoil nó Gaelscoil an seo ó Hui agus tá mid bunú sin in idig seachtú héan so sin cé go blian ó am líana ó bunú an Gaelscoil sin ag an am sin bhí Cheathrú Gaeltachta an céad blian nuair scríú is dasgur seo ó Gaeltach mar seoid ar ná agus bhí ceileú mór an coppla blian ó hin a gabhla in idig bhí ceileú an de cé go blian ó Gaeltach mar seoid agus go réan de lua an éidir fan Gaeltach sin a bhhaú an cinál de láthairtííochta sin a hó pobal na Gaeilge le go Giolla bhéin a chuní le Giolla agus ceantar bug ar bhag Gaeltachta a bhhaú go luan é sin cin siad bonscoil a bhhaú inta ceantar hon go méhhaid ag a bhaistí i d Island Gaeilge agus bhí sin scríú siad ag an Raidió in idir seacannaí fún na planana agus hanig an rinne reis a rá mar gur neala siad nó go láin leis na planna gur fer into the area agus gur fer a bríúniad ach ar ná bhí misneach agus muí ag na tismóí sin agus is láin arthú agus bhfuil siad an scoil agus doscoil an scoil in idir seachtú héan and is near Colleen and Rin, no one and start and Baggart sin and Ammerby.
agus una jarkain bogus sin a daskar and hill no na crin all wara and I thodhcaí fod fad na sé chundé ta bres seach míle dalta ag feile des omlin trí van na Gaeilge agus ta seo ag méadú agus ag fás a ríhanama agus ta sin ní suntas í a rís a gohags nuair atá ag dehis no lín an aldi in sa scoil na trí céile ag léadú an codusmó mar go idir déanam fi blianús tam tíimiid go figure an déanra ó hí páisí ar scoil ag léadú ach an nGaelscoileanna tá sin ag méadú agus ag méadú go rat a suntasach timpol seasca ní fún céir de déim léanús agus leirian sin agus bhéil sin a bhád ní smó a rístella de rudí grú clubs den a constaí agus na bachanna a tá go fáil a scór an Giolla de rudí grú sin gurú siad sáirithe féil ní smó a ríston na mar tá faoi lethir ach is leir é ar dhígras agus ar chomantas agus ar muín pobl so gine seo hui gurú siad abal an mirwat seo cruú agus in éis de gréasáin leidir Flúirseach de Gaelscoileanna in éis an fod fad na sé chundé agus sin tógal is tógal creol mór sin arcal. Okay, Louis tú bóthir seoga an sin an bhfuil sé sin bhfuil an bóthir sin fós ag feimú mar sort Gaeltacht fiog? Okay, Devon tá agus ní amhain sin, I mean, ag an am sin is leanún hí sin go achtarán ag an tús agus sin hanig tuilleadh breisile so creating go nínar an céidir agus in a sin darna so one sé tú tin agus one sé an scoil agus sin a hog in spragu de gini alla of fad na sé chundé na céim na céanna leanúint, but ó hen ré an talú tí fear den na tithe sin hí sé abal a déan tithe alla hógal so tanna páistí agus na gar fáistí den céad glún sin and they sin a curfew into Canterson agus early law to Gaeilge Gaelcholáistí so ní amhain go an Counter Gaeltachta sin fósánach tá sé ní méadú go suntasach ó bhí ní déag seascaníon ar a bunú an céidir agus is Cultúrlann an Counter sin de warfabal na Gaeilge seo sa char. Okay. Tá is a go me boblach na haireann go bhfuil líon níos mó daltaí ag freastal ar Ghluaiseacht ag an dara-leibhéal agus mar atá ag freastal ar Ghluaiseacht ag an dara-leibhéal an bhfuil an scéal mar an ggéine a dTuaisceart Éireann? Tá níos mó ag an bon level sé agus tá sin leitleróin na radius mó fáis agus an éis ceanna na mór éileamh nó stáin na mór sparcan a tugaí na go méo solar níos mó íorhain scoileachta na freastal mar tá rint páistí go fáil atá ag fáil ag an one level omlin trí van na Gaeilge ach de bhhar nach bhfuil íon ré chungrach a Lordaífa ní héag lá leanam a ré agus dé darna level ag trí van na Gaeilge so tá a cailú dalta agus ní splach pobl ala so bunú Gaelscoil Feirste ní dig nó chéan agus níú sé gotí gabil is cardé creidem gur bunú an céad Gaelscoil ala agus sin gaelcholáistí gara agus a ríist curú rins bacana agus constaí os a góir nuair a bunú an scoil sin rinneú iarach gacearach bogus fiú anig dá tarnid faoi agus ala but tan scoil an éis an agus tá sé ag méadú ag rada an ard so bhréis sin darna a fósta to trí ina jogin na scoil an Comhairle a taig solar her it is darna level tú ban na Gaeilge ach ní leir an puncheton na tá níos mó simón agus tan sim agus tá an ling daldaí tá frás ag an one level ag méadú rihanama agus dar linne ag choilín Gaelscolaíochta gur sin go déan an luimén sin an dúgus leithúil tar an rinne dé so agus sin an ait man an ro an dúgus fractúil ag all bhéin ag an level sin near a view because bonan an dúgus fractúil dúsa agus go míon déasig gach páistí ar bhaile freastal agus é has ag trí ban na Gaeilge agus man bhfuil sin early déanta cé sin mór an na tóga. Okay, tá gá gaelcholáistí agus trí aonad gaelgus na sé chundé. An macár dún an siúdan tú a bheith muí nach go na slófar tuile gaelcholáistí san sé chundé sa thodhcaí agus má hairíonn libh é sin a bhaint amach. An féidir a rálum na ceantar a bheith I gceist? Well, it's the counter hand about Ciarán ard the one scoil on hana fian to bhé me gard hard ar yantar ar Héireann hard ar ihar Héireann ach a hairige
Darna ia bheo muid agag fósta agag cargara agus an ceantar hartar sin tan Gaelcholáistí gur an éileamh sin in Cheathrú a chunaí sin an Gaeloideachas agus a sinnig play leis an ceantar magúir an sin, aitibal Mhacha balan na scríne dún Gaelan hían le a wadi go fiú, siargatí dTuaisceart indrama bheo daldaí tasasteach ó ceantar sin. So sin an gá ceantar bheo mar hosiacht. Ach darna bheo ceantar Éireann tíbhí a couple of bliain fósa agus bheo siad ré le tactar bord le plan na chuir gan céile le haid na Mhacha fósta darlan. Okay, an bhfuil tú ag tóir beidir thar an bhliain nó gá atá macrán go gluaiseacht maiile clé scéalta faoi factus ar son tuilleadh gaelcholáistí maiile ar dúscail Éireann? Cinnte Devon, tá duine léir le daoine go rialtathe ar na céanna seo agus tá costí pobl a tháinig le céile chuoileathair. Leis darna na héaglan baraíocht ar am mar tá céimena na Gulcreid darna í plé leis an rinn agus eile agus is búthar réasan de fada chun ó ceann cap go scoil. Mas maiile ach tá na córatí sin tosaithe sin an benarród as táhaidí go daoine dígur sa ar an talamh a tá cinnte agus tá géirí go mór tuairt faoi seo agus tá daoine seo le taú leis na pobl sin agus leis na costí sin, so tá mé cinnte de giglan híimiid níos mó faoi seo na bliantí bhá amach. Okay, ní cumáidí mé hiúí bhád eile Ciarán. An dúshlán mór an aspa múnseoirí a bhfuil gaeilge líofa acu ag an dara-leibhéal dúscail Éireann? Is dúshlán óhar agus sin bé a chaid trí céile ar aspa múnseoirí set an Gaeloideachas, so tá plán faoi lei. Hon an deagra a tugann seo na darna infrastructure an le frastal ar cuasaí éideis trí céile. So, tá choláistí a chuir elementar múnseoirí the strategy on mad a cuasaí ibre cuasaí fóstaíocht agus tá but it's in jarha don't can just mó harder V&D and mór annual berle. Ní run Virginia ke go fast agus fras gasta. Ní bon an annual Gaelscoileacht a gafun ke do mór annual it is an show hui. So it's kit an inta bugmid agus another Killian in no tan strategy agus na policy a sin waial or arcu múnseoirí no work a bíra. Níor te sin a jaar ní galachtar scenario na mianti foiile at ar annual soginne. So and clearly of a beginning on term cotton that I want to hurry now. Tam dig her element are warning at wintery August came as Arthur Shaw mar Louis many Louis and nice Louis colonna on an ice and nice Louis dinner Ernest colonna an ice so came as in stratus falsely act and the Ellen the Ogin Gadisha a lady August send fear better get her up we know what action care than on just but you'll see fear gas sucking it agus an bream a chum Virginia well listen tá strategy foiile a policy foiile the ar an Gaelscolaíochta and team muid den a more policy agus strategy at an annual just trí céile agus go Harry ha mad an múnseoirí a leis an curs leis an annual Gaelscolaíochta go roll go Harry múnseoirí an a one special tact sin acu bí sin a cursaí ólaíochta no cursaí mathematic no eile tá múnseoirí well archiving Gaelic agus well an element key obviously na Howerson from more the but nearly strategy can run no like then your VL and the torch fuisen so the gat ma sucks cattle horse then run off tamadini dani stalker actor and care so the tamafada go listen na scolany here agus na pobl na Gaelige agus ta run an asig torrent group ever the kill and the harker show agus the shooting the me double the multi Mhacha a har an tosi arahas on last no on Tarhal and cast all Warsaw. On bhfuil an aspa múnseoirí le gaeilge ag an dara-leibhéal dúscail Éireann ag déanamh tionchar ar an sort fá nach bhfuil gaelcholáistí nua an le roinnt blianta nuas? Yeah, we're ní codíonn agus go minic winter is sin mar leisca or díobh céim fáil ag glen na rubí seo dhéanamh so yeah, I mean, nuair tá tú gag ar bonú Gaelscoil ach a Harriet, bíonn tú pléile críhir rud éag so bíú sin an láthair an fergnú cén go fergnú é one cuasaí planal cantar má le lína naltaí a bheith frastal ar an scoil agus ar ráide factoral war a bheith one na an móga mór múnseoirí a tá abalta an solar an a holathir ag archaide lá sí na scoil seo agus
a Gander Harry agus an RMC our area Dale Jack Rocky so I'm pointed to Medina and that has something can I say well and the Raidió Fáilte tá annual something egg made sin pointed has something a potential go day egg made you John Kamala so a nice and calm the towards winner strategy said agus near Wyling and sin on a walk so before the and Rin agus Ella ag ágar look at the said in any annual lesson bar all the need to strategy that the hearing the came to go the lower mutual Odiac and mutual mathematica mutual physics agus Ella okay the buggy on tossing okay just got Ciarán on I've been chief Comhairle na Gaelscoileachta dTuaisceart le cog sa Forbairt every muid go le moran and tin Marnie Warren attack le cog the Javin to Moran or ward Cultúrlann Uí Chanáin agus Éiscí and tin and current go Comhairle sin dara-leibhéal goni Raidió in the Éireann níos far agus tógáil Éireann but no tá cadú mai again agus Javin the muid bully was tamadig bully go real lesson Foras Pátrúnachta Comhairle ag ágar question of Comhairle film tree kill like go well Jason again agus go well better níos mó hopper in the a Dave Alberti or some Gaeloideachas or one éileamh don't know tamadig play lesson Ram Sakina tamadig Éireann bug agus tamadig play le the when locked an Ellington attack file gestry van nGaelscoileanna so sin go alana gal the more I ta my double the a core brule killer a one strap sack a well the last Labhair agus ceapan am ceart chun rá gur fastalín agdiach Gaelscoileachas dTuaisceart freisin the Giolla takes play la cruci Yas agus recent partner Yalla agus man still nar Lumi but barely spin to go because Lou being a Giolla what he done out sky hit na Hebra mas the tackle in Wintry in Gaelscoileanna agus Hala a master the Aodha Rua agus come to full movie agus he could do law Foster mas the lesson Ram Sakina so the Giolla does down on rule of the Medina down really okay John done a fearing so me be into the play but be Medina core brula or na case in the show Okay, Ciarán, chun teachta dro Éireann aglah bhaid leat aonú leile a rá mar cheachtrach dar néistóirí maiile a clé maidir le fás agus thodhcaí Comhairle na Gaelscolaíochta ó thuaidh agus an Gaeloideachas go generálta a dTuaisceart Éireann? Well, so go ball attack, tá Gaeloideachas on Marial or Labhair agus Dhírigh agus Chomhairle pobl na Giolla. Merrickson, I mean bugban or agri-acti bugban or Religi real dish no policy and Owella. Ní bheith one down on the Gaelscoil the Mark pobl na Giolla, Mark na Dini Dhírigh and the testimony or Huiamach agus a one agus a tag tammy sen go foil agus the Medina brodo sen Kenta boiling Cultúrlann Uí Chanáin the níos larger boiling on Ren níos Biola boiling níos mó warige agus níos mó an Éisteach agus Hala and crowd drama dan annual show agus den Gaeloideachas na pobl an Bhéin atá láine le a chur muine na seachsan annual a chur a bhaistí ag Gaelscoileanna atá codáilcholáistí ag bonú níos scoileanna nó bonscoileanna atá go amach ag bailí agus go fáil chéan ar son Gaeloideachas agus go leor eile agus sin an leideach na smótóí mar fóbal creidem agus bhailen bugbanna go dé a hálaí an hí bhailen go gunníam muid an nasc leidir sin Gaeloideachas agus an pobl mar creidem gur sin an bontáiste breise a más na bontáistí teangolaíochta de leach sin an bontáiste breise atá an Gaeloideachas haar an ag na Ireland seo. Just smiling way few roads sort of imíonn tú tá ócálaigh teachta suas níos daoine an teach an seo mar chuid de féil an phobal nach bhfuil? Yeah, tá an Jordan bhog seo tá muid daoine suas here ar cé go bliain agus na dúchnain atá go fáil fan tosíing. So yeah, sin ra muid agsúil leis go mór a chara agus tá bei sinnig te amach ar an Jordan seo agus bei sé beá ar contas Zoom Cultúrlann Uí Chanáin agus ar Raidió Fáilte Fásta.